Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Bwalo la milandu la Senior Resident Magistrate kulilongwe lalamula kuti a Godfrey Arthur Jalale omwe akuaganizira kuti anapalamula mulandu wokuba galu anayi makamaka amtundu wa German Shepherd akukamuzu Palace akhalebe mchitolokosi cha polisi. Iwo akhala kwa masiku 7 kuchokera tsiku lomwe anawamanga pa 21 Novemba chaka chino. Oweruza milandu ku baloli a Robert Bota apereka chigamulochi pogwirizana ndi mbali ya boma kuti oganiziridwawo akhalebe mchitolokosi cha polisi pomwe kafukufuku akupitirira ndipo ati mulandu udzalowanso m'bwalo la milandu pa 1 Disemba chaka chino. Ndipo oyimira Jalale analankhula motere makamaka bwaloli litapereka chigamulochi. Akhota kuwerenga masiku 7 kuyambira pa 21 akhota kunena kuti aboma sanalakwitse powabweretsa dzulo ngakhale kuti amayenera kuwabweretsa dzana. Aboma so akunena akhoti so akunena kuti aboma afotokozera mokwana zifukwa zonena kuti oganizidwa akhalirebe mchitokosi. Tikachiunika chigamulo chibwinobwino tili ndi njira zosiyana-siyana ndititenga njira yoti ithandize. President Professor Arthur Peter Mutharika yemwenso ndi Commander-in-Chief wa asilikali ankhondo a dziko lino a Malawi Defence Force lachisanu likudzali pa 28 Novemba akakhala nawo pamwambo omwe amaliza maphunziro awo a usilikali aku Malawi Defence Force. Malingana ndi mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi, mwambo ukachitikira ku sukulu yophunzitsirako usilikali ya Malawi Armed Forces College mboma la Salima. Mwambo ukayamba 10 koloko mawa. Wachiwiri kwa President wa dziko lino Dr. Jane Ansah wapempha maiko a mabungwe a AU komanso EU kuti athandize pa ntchito yomanga njanji yomwe ili ndi kuthekera kutukula ntchito za malonda za dziko lino. Dr. Ansah alankhula izi ku msonkhano wa chinamba 7 wa mabungwe a AU mu mzinda wa Luanda likulu la dziko la Angola. Polankhula ku msonkhano wachiwiri kwa President wa dziko lino wa dziko la Malawi Dr. Jane Ansah anati nsanamira ya chitukuko cha dziko la Malawi ndi ulimi komanso kukhazikitsa ntchito za mafakitale opanga katundu yemwe atha kumagulitsidwa ku maiko akunja. Dziko la Malawi chimene tinayimapo ndichonena kuti tikufuna dziko la Malawi lipite patsogolo pa zachuma ndi madera ena aliwonse. Padakali pano ku dziko la Malawi tikumatumiza kunja kumisika zinthu zolima za kumunda monga ngati macadamia, soya ndi zina zotere. Koma kuti zinthu zizipite kunja tikudziwa kuti dziko la Malawi lili pakatikati pa maiko ena. Lilibe doko lalikulu la nyanja zazikulu ngati nyanja ya India. Ndi kumene kuli kufupi ndi ku Nakala kumene kuli ku Mozambique. Ndi mgwirizano unakhazikitsa magawo 12 azamisewu ndi mayendedwe. Koma pa magawo 12 upo pali gawo la Nakala ife ndetu kupempha tinatsimikiza ndi kutsindika kuti ife kumene kungatipindulire kuti tichite bwino muzamalonda titakhala ndi nsewu oti tikafikire ku madoko a nyanja yayikulu ya India. Tikatero ndiye kuti zinthu zititengera bwino chifukwa palinso migodi monga mmene tikudziwira a president ananena kuti sitimango kumba ku migodi kuja nkungopititsa kunja koma migodiyo ikhale ndi mafactory oyitsuka bwinobwino ndikuiona kuti miyala imene tikutengayo ndiyoyenera itipezera ndalama. Nduna yoona za umoyo ndi ukhondo Amadaliso Baloyi ati boma ndilodzipereka popititsa patsogolo ntchito za umoyo mdziko muno komanso kuthana ndi mavuto omwe amakhudza ntchito za umoyo.
Ndunayi yankhula izi mu mzinda wa Lilongwe potsekulira msonkhano wa akatswiri a zaumoyo. Tili ndi ripoti ili la Mike Kalumbi. Polankhula pa msonkhano abaloyi ati boma la Profesa Arthur Peter Mutharika layika njira zosiyanasiyana zomwe zipititse patsogolo ntchito za umoyo m'dziko muno. Iwo ati njirazi ndi monga kuyika ndalama zokwana 5 billion kwacha ku dera lililonse zomwe zithandizire zipatala zing'ono-zing'ono za ku midzi. Iwo afotokozanso kuti dziko la Malawi likuchita bwino pothana ndi matenda osapatsirana. Malawi ndozipereka kwambiri kuonesesa kuti ntchito za umoyo zikuyenda bwino. Monga mmene mwaonera pakadali panopa tikuona malisecho osiyana-siyana omwe tikugwira ntchito pamodzi ndi anzathu akunja. So Malawi pa level yakunjayo ndi mmene tilili munomo tikuchita bwino kwambiri. Tikuyesesa kupeza ndalama, tikuyeboma sola yesesa monga mmene mwaonera kuti a President Professor Arthur Peter Mutharika anayika ndalama zokwana 5 billion zomwe zikafike pakana kuma constituency kuja kule ma health facilities omwe akathe kupindula ndi ndalama imene kuti akaonesese kuti matenda kaya obwera mwazizizi kaya opasirana osapasirana munjira zosiyana-siyana zikathe kupezeka kuti atha kuthandizika kuyambira kumusi kwenikweni even paka kufika pamwamba. Wachiwiri wamkulu wa sukulu ya madotolo ya KUHES Profesa Macpherson Malewa wati msonkhanowo ndi ofunika kwambiri chifukwa upereka mwayi ku dziko lino okambirana ndi mayiko a mu Africa pa mavuto a zaumoyo omwe dziko lino likumana nawo. Monga Malawi ndikhulupirira kuti tiphunzira mavuto omwe anzathu amayiko ena akupeza chifukwa mavuto amene timapezana nawo pa nkhani ya umoyo ndi chimodzimodzi mu Africa. Ndengati tikupezeka kuti mavuto amene ndi amene sakupezeka ku Uganda, ku Kenya, ku Ghana ndipo savuta kuti tipeze ma solutions ake limodzi. Ndiye angati Malawi ndi opportunity ya mphamvu zaidi kuti ifeyo tikambirane ndi anzathu amayiko ena kuti mavuto ndi otani ndipo ndi chani chomwe tingapange monga dziko kuti tichite tako mavuto amene limodzi. Msonkhanowo wabweretsa pamodzi akatswiri a zaumoyo ochokera mayiko osiyanasiyana muno mu Africa, mabungwe omwe si aboma, anthu ogwira ntchito m'boma kuti akambirane njira zomwe zingathandizire kuthetsa mavuto a zaumoyo komanso zachilengedwe. Mike Kalumbi, MBC Lilongwe. Komiti ya kunyumba ya malamulo yoona zakasankhidwe ka anthu maudindo aboma osiyanasiyana ya PAC yavomereza a Festino Maere kuti akhale mkulu ozenga milandu ya boma. Izi zadza kutsatira kusankhidwa kwa Festino Maere pa udindowu ndi mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika. Ntchito yovomerezayi inachitika ku nyumba ya malamulo ku Lilongwe pomwe komiti ya PAC inafunsa mafunso a Maere komanso kuunikira zikalata zawo zosiyanasiyana. Poyankhula atamaliza ntchitoyi wapampando wa komiti ya PAC a Felix Njawala ati akuyembekezera Maere kuti agwira ntchito yawo motsata malamulo. Anjawala akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Lonjezo Msodoka. Agwire ntchitoyi motsatira malamulo. Ali ndi malamulo amene akwamanga magwiridwe awo ntchito komanso pali malamulo a dziko amene akuyeneranso kuti nthawi ndi nthawi adziwaona adziwatsatira kuopa kunena kuti udindo wawowu ndi osankhidwa ndi anthu andale a president. Ndiye nthawi zina zimapezeka kuti chifukwa cha chimenecho munthu akuyamba kutsamira mbali ina ya ndale. Zimene zija zimapangitsa kuti asagwire bwino ntchito yawo. Ifeyo ngati komiti tili ndi chikhulupiriro kuti akagwira ntchito motsatira malamulo kuti no Malawi aliyense akhutire kagwiridwe kawo ka ntchito. Ndi ntchito yayikulu kwambiri kufa kumbuyoku pakhala pali nkhani zikumamveka Malawi akumadandaula mwina kagwiridwe ka ntchito ka maofesi amenewa. Tikukhulupirira kuti zonsezo amaziona pamene akupita akachita mosiyana. Ndipo mawu awo a Festino Maere ati agwira ntchito modzipereka komanso mwadongosolo. Anthu ayembekeze kuti tiyesetsa kugwira ntchito mwachilungamo motsatira malamulo amene amayendetsera ofesi ya mkulu ozenga milandu. Anthu ayembekeze zimenezo. Mbali yathu tiyesetsa kuti milandu imene ilipo iyende ku khoti mwachangu kuti ithe kumbali zonse za ozengedwa milandu kuti akhoza kupitiriza ndi moyo wawo komanso kwa anthu amene achitiridwa milanduyo kuti athe kuona chitsogolo. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani.
chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.